Fleuve. Texte extrait du recueil Cavalier seul de Jean Rigaud. Lu par Stanislas Roquette. Des écroulements d'eau au milieu des bonasses et les lointains vers les gouffres cataractants. Arthur Rimbaud. Pietro 1. La crue. L'eau descend, silencieuse, homogène en dépit des mottes d'argile cendrée, bullion blanchâtre qui en cabosse la surface, îlots parfois brandissant bouts de branches pourries ou arbustes arrachés avec leur feuillage qui glissent, accélèrent, passent, fuient en aval. L'eau noire, épaisse, et c'est ce mur horizontal qui me tord. J'aurais moins peur d'une cataracte, le grand saut dans les bouillonnements de mercure, fin de truite qui a raté son tour de rein, os cassés sur les rochers entrevus en transparence, mais ce liquide opaque qui descend, identique, sans bruit, sans gonflement, sans remous, sans parce que je ne peux voir, ni savoir, ni prévoir ce qu'il coule sous sa gélatine boutonneuse, cloqué de carcasses aux cuisses à moitié dépecées qui me croisent et dérivent, et ses yeux montés sur pédoncules qui se défont contre les étraves, flanquant l'embarcadère pour filer sous les planches, dissous, dirait-on, bien que je sente leur frôlement effleurer mes pieds, car l'eau me semble monter et atteindre le bois. Alentour, la végétation s'inonde, les grandes herbes ou les saules, je ne sais plus, dont seules émergent les hautes branches, un calme torpide, marécageux, où les racines me saisiraient les jambes pour m'enrouler, flasque, foutu. Il n'est que le chemin encore praticable. Tout juste, pour peu de temps, séparé déjà de l'embarcadère par une dépression pleine d'eau rance dans laquelle j'enfoncerai jusqu'à la taille. Au-delà, il grimpe. Terre mouillée, bien sûr, mais qui supportera la semelle. Terrain bientôt sec, sur lequel poser un pied devant l'autre et, de nouveau, marcher, courir, dans l'air de moins en moins humide, l'air léger, circulant. La marche verticale et, sur la digue, du côté du pont, en béton dur, audacieux, lancé par-dessus le fleuve, sauveur, la Lancia, le moteur, démarré, mécanique d'acier emboîtée précise. Raisonnons. C'est non-sens, ce colosse placide à l'entrée du chemin, qui s'est déplacé de façon à me barrer la voie, tentative après tentative pour avancer. Il ne bouge pas, ne menace pas, ignore la grimace du fou. Je n'ai pas osé. Il s'écarterait peut-être. Absurde, je sais qu'il ne s'écarterait pas. Je me suis approché à le toucher, et il restait là, esquissant un pas de côté quand je cherchais à le contourner, patte obstruante à baisser sans emphase en travers de l'ouverture, dont une sobre poussée me basculerait cul par-dessus tête. Pas hostile, bonasse, un visage rond, banal, une main lourde, terminant un bras à la souplesse d'anguille. Non-sens. De telles choses ne se produisent pas. Raisonnons. Il y a toujours une séquence logique, sauf dans certains accidents d'auto, ou d'avion, ou les accès de démence, ou les balles perdues, ou... Y a-t-il jamais une séquence logique ?
Les bulles livides se bousculent, perspective resserrée, comprimée, elles me foncent dessus par masse, se chevauchant l'une l'autre. Promeneur imprudent, cru du fleuve, emporté, séquence fausse, d'apparence logique. Il n'est pas fou, trop calme, indifférent. Si je le prends pour un dément, je tombe dans le piège. Lequel ? Je suis ici, je regarde l'eau, en touriste, je joue du pied avec les brindilles échouées par le vent de naguère, mes pantalons à essorer pour avoir, à 2 reprises, essayé. Et lui, c'est un brave paysan qui regarde la crue. Je ne sais pas quelle trappe. L'eau s'élève. Le dernier paquet d'argile s'est désagrégé en teignant les planches de l'embarcadère. Bientôt les mottes englueront mes chaussures. Le regarder ne sert à rien. Il ne cligne pas les yeux, ne sourit pas même, ne détourne pas la tête. Le fleuve a tout envahi. Fondu l'autre rive désormais hors de portée dans une brume de gouttelettes en suspension où s'estompe, à l'amont, l'arche du pont dans sa première lancée. Inutile de vociférer des hurlements que l'eau moite absorberait, de gesticuler à l'adresse de toitures incertaines d'automobiles dépassant le tablier du pont qui volent sur un plan parallèle surélevé. L'argile m'a éclaboussé. Je ne peux plus m'attarder à regarder. J'ai l'air idiot. J'y vais, je lui dirai que je suis universitaire, citaire, écho-comique, coco. D'île ne demeure que cette longue bande probablement immergée, là-bas au milieu du courant qui balance des joncs de marais. De la vase, noce de boue pour sanctuaire poissé qui fut mère des jeux latins, un merdier, Rome. À l'égal de cette vase, pareil. Envolées les voluptés grecques, se débat seulement le gladiateur dans la gadoue, fin d'un latiniste enlisé dans les latrines de ses inquisitions. Descends donc dans l'arène, gladiateur fourbu, rétamé, élimé par les hexamètres. Demi-tour. Le clic du cran d'arrêt, couteau de chasse ouvert, je frapperai sous la ceinture. Je m'enfouis dans la dépression. Un ligotage circulaire me freine de partout. En avant, mirmillon de raccrocs, torse, épaules. Trop tard. Pas moyen de nager et je perdrais pied. Il me regarde sans ironie. Il faut battre en retraite, détremper, les planches glissent, les planches d'appontement sont toujours à l'affût de la trahison. Elles aiment l'eau et savent le dérapage. Mon pull se plaque à la peau, les arbres plongent dans les reflets sales. Je voudrais qu'il soit fou, lui ou moi. Un nid de serpent flotte à ma hauteur, se disloque en torsade noire. Je m'accrocherai quand même au rebord des planches, là où, sciées, taillées à angles vifs, elles ont été dominées inoffensives. M'accrocher. La surface plane s'est dérobée et j'ai battu des bras pour rétablir l'équilibre malgré la pellicule qui s'interposait entre la plante de mes pieds et les lattes. Visibles encore, mais nœuds pâlis déjà, brouillés. Transfuges passés aux rétières, abattu, mains massées jusqu'aux poignets par une puissance étale, je remonte en raclant les genoux pour trouver un ultime contact avec la tranche de l'estacade où je m'accroche de tous les doigts, tandis que je frotte mes chaussures l'une contre l'autre afin de m'en débarrasser, car je ne veux pas être de ceux dont on repêche le cadavre encore muni de ses bottes, ancien vivant surpris trop brusquement pour avoir accompli un geste autre qu'imaginaire. J'aurais, moi, mis par lutte les chances de mon côté. Mais, ce faisant, je perds mon point d'appui et m'étale, aplati dans l'eau, entouré tout aussitôt de cercles approximatifs, beaucoup moins blancs maintenant qu'ils me frôlent, bourrés de vénules grises déformées par la perspective anamorphisante en ellipses qui me paraissent s'inscrire concentriquement. Une plaque d'eau tranchante a laminé le plancher, desserrant mes doigts anesthésiés, si bien que j'ai à peine le loisir d'entrevoir le fil du bois,
Bien plus bas, noyé dans des profondeurs auxquelles il s'est assimilé, s'en aller d'un glissement qui s'évanouit alors que je pars, écrasé presque par la compression du courant omniprésent. Mon bras s'est de lui-même détendu, loin du centre directeur où l'eau maculée s'infiltre en glougloutant, où le niveau s'élève, atteint à mesure mes connexions cérébrales qui fusent et se ramollissent, inutilisables, énergie affaissée en fuite continue dans le liquide englobant, pour saisir l'arrière-train d'une racine empanachée de plumes squelettiques, et a pu, ce que je vais me hâter de mettre à profit, agripper du bout des doigts une courbure résistante. Crachant du plasma gris-jaune, je me cramponne des deux mains à la base de l'émergence provisoire, entamée elle aussi puisqu'elle déroule un ruban allongé derrière elle, traîne poursuivie sur un mode monocorde suraigu, câble unique, fil au vibrato de plus en plus insupportable, dernier refus qui prélude à l'engloutissement dans le volume neutre qui nous emporte. Le Dieu, impersonnel, sans yeux, où dans chaque particule sombre est un œil, regard sans objet, conjugués en indistinction primordiale qui se condensait, évidence trop tardive, dans le colosse muet. La terre se défait, granuleuse, et la poignée de racines se dénude, les grains argileux s'attardent, grossissent, me touchent, hésitent, s'éloignent. La volute noire s'est détachée, rupture si attendue que nulle secousse ne l'accompagne, et le niveau monte tellement vite que je ne perçois plus que brouillement qui occulte toute révélation. Les tortillons crémeux s'infiltrent, foisonnent, vibrillons suffocant le sursaut du souffle. Pâte diluée, chuintante, aspiration ultime d'étouffement, fin d'un homme qui fut. La fille du fleuve. Le raffut tonitruant du moteur reflue sur le cockpit, tourne au long du pare-brise incurvé et revient à son point de départ, encerclant la coque protectrice de sous-marin, car je suis si transi, fleuve et ciel s'unissent en grisaille si continue, que je doute être sorti des eaux. Pourtant, c'est au moment où la fadeur aquatique m'emplissait la bouche, quand mes bras se débattaient gauchement dans un remous, que j'ai reçu entre mes mains et ce qui restait de ma tête, ce filin lancé d'un geste précis. Mes doigts gourds s'y sont cramponnés, maladroitement, tant il était glissant et de faible section. Chance à saisir au vol. Je ne suis pas certain que la fille qui pilote le hors-bord aurait pris la peine de faire demi-tour, d'autant moins qu'elle n'a nullement ralenti après avoir balancé le cordage bien lové, de sorte qu'il s'est déroulé avec une extrême rapidité, subtilisé presque avant même que me soit donné le temps de la détresse. Lorsque je suis parvenu à en agripper le bout sur le point de s'envoler, j'ai été arraché avec une brutalité qui a intensifié l'angoisse de l'asphyxie et, pendant une durée que je ne saurais évidemment apprécier mais qui dut être assez prolongée, mes mouvements se sont bornés à ne pas rompre ce lien avec une attache ignorée, puisque je n'entendais rien que le grondement de l'eau brassée contre mes tympans, dents qui mordaient le nylon, secourant ma poigne, insoucieux des mottes que je fendais dans ma lancée. Engin de course, ce petit hors-bord, presque tout entier décollé du plan d'eau, qu'elle manœuvre avec une totale maîtrise, à demi dressée, penchée sur le volant, position qui relève encore sa très courte jupe et met à nu ses jambes jusqu'à la hanche. Mais le vent que nous déplaçons se plaque péniblement sur mes vêtements dégoûtants
et les cuisses arrondies, aussi bien que les poils blonds entreaperçus, me laissent indifférent. Quoique, dans un vague brouillard, il me semble recevoir une image qui excita, jadis, ailleurs, très loin, la tension d'un désir. Recroquevillé dans l'espace étroit, il me faut tenir ferme le plat-bord, car les embardées se succèdent, violentes, slalom à travers les îlots que nous dépassons en zigzagant. Les décibels me fracassent, m'interdisent de poser la moindre question. J'aimerais cependant être capable d'inventer, pour le tenir en réserve, un madrigal dans le goût maniériste, dont l'ingéniosité serait preuve d'un sauvetage qui me paraît de plus en plus improbable à mesure qu'il se confirme. Elle ne m'accorde aucune attention, et si je n'avais réussi à remonter pouce après pouce le filin, aveuglé par le bouillon beige qui m'imposait de respirer par saccades, se creusait et me recouvrait successivement, entreprise acharnée à me haler vers un nouvel inconnu, soutenue par les derniers circuits encore en état de marche dans la centrale, apprenant par tâtonnements à utiliser les changements brusques de direction qui relâchaient le câble tendu pour franchir d'un coup plusieurs brasses, tirer deux rechefs sur le ventre, raclant une surface que la vitesse faisait intermédiaire entre graviers et liquides, si je n'avais entouré des mains, des dents et enfin des pieds ce cordage en une grimpée horizontale que chocs et éclaboussures contrariaient continuellement, et les muscles des mâchoires me sont douloureux d'avoir mordu, car d'eux est venue la force qui s'évanouissait par ailleurs, d'eux seuls insensibles au ramollissement de l'eau dissolvante, boules dures jointant les maxillaires au cours de ce vol déchirant où il fallait tenir bon contre l'écartèlement, prise lâchée, et j'en frissonne d'autant plus que les inclinaisons du plat-bord dressent devant moi pour m'en frapper la muraille de l'eau où se déforment sous notre poussée les monstres gris. Je retournais hébété dans la dissolution des myriades, regards prêts à se nourrir avec détachement de mon corps démembré, confondu avec les souches mortes. Arabesque de la silhouette, visage jeune, sans crispation, elle pilote avec une élégance qui ne peut appartenir qu'à une fille des eaux. Et j'en viens à me demander si, en lançant le cordage, elle a cherché à me sauver ou simplement à vérifier la sûreté de ses gestes. Car ce fut singulier exploit de jeter à pareille allure un filin sur un objectif précis tout en continuant à conduire d'une seule main, tant il me semble que son équilibre et celui du bateau dépendent du rapport harmonieux de chaque partie du corps, que briserait la plus minime dissonance. Le courant a dissocié, absorbé, annulé les traces de notre sillage. La courbe d'hyperbole impeccable nous a conduits dans ce lac stagnant où se résorbe toute dynamique des fluides. Clairière au milieu d'osiers engloutis dont les tiges pointent sans vibration. Seul, le bouillonnement provoqué par la subite marche arrière s'attarde en ondulations concentriques dont l'écume émeut légèrement les branches, effervescence finale du ronflement de notre course. Ce lieu est abri, dormant, silencieux d'un silence autre que celui du fleuve, plus pesant, absence de tonalité d'un liquide écrasant séparé du mouvement par une frontière non perceptible. Allumage coupé, le hors-bord glisse doucement vers les pilotis d'un chalet en bois proche de la végétation aquatique, ceinturé d'une terrasse supportée par de gros pieux enduits d'une couche mate protectrice qui laisse transparaître le veinage allongé. Le grappin accroche la rampe de l'escalier, mon pilote arrime le bateau contre des pneus, saute sur la première marche, monte. Mes gestes sont maladroits, tous mes muscles crampés, des filets d'eau dégoulinent de mon pantalon et de mon pull. La boue humide sur ma peau qui grelotte me la rend encore plus lointaine, elle qui gravit l'escalier avec l'aisance de ses jambes soyeuses, et, entre les cuisses, cette fente allongée, charnue, bordée de poils que la lumière glauque éclaire d'un halo imprécis.
si surprenante ici, maintenant que je m'arrête. Au ralenti, les lèvres s'écartent sous la traction d'une jambe, des lèvres épaisses aux nymphes feuillues, nénuphars qui s'ouvrent en offrant une muqueuse devinée lisse, mais si lubrifiée que la consistance en est dissimulée, et agressive, à l'extrémité de mon champ de vision rétréci, une pointe tendue, à la base élargie, durement érigée en dard qui saille par-delà les replis vulvaires. Je chavire. La distance est trop grande entre le corps refermé du pilote et la béance de la pelle vaginale. Il faudrait se retenir au point d'appui d'un pôle en ignorant l'autre, puisque mes bras ne sont pas assez longs pour que leur crucifixion me permette de combler l'écart. Je te savais fille du fleuve et redoutable comme lui, mais il serait aussi vain de céder au mirage des eaux vers une fuite impossible que sortir un couteau qu'elle ferait voler de mes bras dénervés. Je vais m'affaler sur les lattes de la terrasse. Sursaut, ils sont là, remontés soudain des abysses, tous ceux de la galerie des ancêtres, ceux qui sont morts debout, et ils me fixent avec sévérité, intransigeant devant le rideau de feuillage. Je m'adosse à la rambarde. Elle m'offre une cigarette russe, une sobranie noire à bout doré. En prend une. Le visage est simultanément lisse et anguleux, d'une adolescence masculine sous certains angles, éclairée de cheveux blonds. Les yeux ont la couleur des grands joncs, là où ils commencent à jaillir, le même élan d'énergie, semblable résistance circulaire. Elle s'est accoudée à côté de moi. Nulle avance. Pourquoi m'avoir étalé ce désir entre ses cuisses humides? Je vais de piège en piège et ne me débarrasse pas de la fadeur imbibante, l'imprégnation insipide, l'étrangeté à toute forme et formulation au cœur d'un monde aqueux de silence. Je tire une dernière bouffée, jette la cigarette dans l'eau, le papier ne se défait pas, trop léger pour qu'il y ait eu choc avec cette matière d'une densité féroce. Le petit cylindre, intact, coule à pic d'un bloc sur place, aspiré par l'obscurité des profondeurs où il se dissoudra, hors de ma vue. Loin, de l'autre côté de la ligne de démarcation, les mottes blanchâtres défilent sur l'horizon ouvert par le goulet entre les arbres. Elles passent, floues. Les vêtements suintent sur ma peau tremblante. Ses cheveux relevés dégagent la nuque. La ligne du menton volontaire, sans empattement, prolonge le cou. Je l'ai vue déjà. Comment ne l'avoir pas reconnue? Il me faut à chaque reprise un temps de latence pour reconnaître. Je l'ai rencontrée. Il y a peu, je pourrais préciser si les dates me concernaient encore, derrière ce passage de Properce, et c'est elle qui m'a contraint à écrire cette traduction versifiée, maintenant en train de pourrir dans un autre monde, sur la digue où j'ai laissé la Lancia. Vers bouffé par des vers, envie de rire, d'un éclat sarcastique et désespéré. J'avais été prévenu, avant d'être condamné. Par qui? Ou quoi? Un condenseur dont jamais sans doute je ne saurais s'il est bienveillant ou hostile? Ni l'un ni l'autre, peut-être, neutre simplement, et ironiquement impénétrable, comme le savent être les dieux, expéditeurs de messages inutilisables,
faisceau disjoint de toute action possible, moi prenant pour rêverie vague l'image imposée par ce texte d'un autre temps qui a franchi le fleuve des âges, perplexe pourtant. Si peu elle s'intègre à mes mirages familiers autant que récusée. Je suis prêt désormais, peur épurée, à trouver risible ce fantoche paumé dont j'ignore le sort ultérieur, car c'est bien la meilleure marque de l'ironie divine que de laisser une écluse s'entr'ouvrir pour la refermer à l'instant où elle va être identifiée, confusément discernée et lumineuse dans le couloir de la nuit.